umuruburi kubwatia na bukurigirirwa na kiro muntu. Mwanchu murigereria ekerabo nande sirimbie kubuga togosoa asebiro bye chigosori koruga iga Ensoko TV tuchi kokoretera mangana onsi pie chigosori ane mono tuchi kwanera chigosori chionsi mupira bwa magoro bwa bamurana basubati tukwanere chimbero turigererie chigosori chionsi chira asebinyoro byaitu ase chikaunti chitu chiagusi chionsi na ane mona nsese ito ya Kenya nense yonsi engima. Lero nigo twatarire asegeti kiagusi stadium aiga tutaite gukwana no mungwana oyo mukuru Richard Atambo uyu nyarite ko bagwakira club gia Shabana ase miaka menge na kanyara ko gakonyonsi chigori chinyinge gwikira boniga nero bwate record yo konyonsi chigori chinyinge se club gia Shabana na ali anyarite ko bagwikira na mange sane ngaki ibare kogosoria na nene mono nigo tuchi kuikaransa nere anyare ko bagagotwerera buya ngaki emiaka iyo gochiesa yarenge na gwikira bono iga ase aligeretio mupira onyare ko bagwika ebya ngo murigererie byetali yao anene mono uyo takumanyeki lakini mbaga achira iga bacha kutureria byetali ya gese stadium se bali batamanyeti amarieta Richard ondie Kiotambo club ya Shabana ya chagete etararo ku Shabana kia lenge Kisii United youth kia chagete youth ketararo ku Shabana baro players ba chagete youth jena lengo jese na lenge Mombasa kare na lengo moke Mombasa igango soma kwale Mombasa naona agasomire nursery paka standard 5 ngamanya gocha Kisii kera wacha Kisii kwa standard 5 kinde 5 ngagenda inkere nyari bali masaba ngaswa standard koru 5 paka 7 ngakora CPE ono ndi Kisii United Kisii youth youth tuabwate United kera Shabana yalengo ine yalenge na chairman yabo Manduku the late Manduku Ezron Manduku youth yalengo Kisii youth na players barweta baga form Shabana kwanyore to already barosi club kelabu nyigete kera bakorosi Shabana nkorete form kera nkorete CPE standard 7 Gesusu bagacha kongoi bakangira Gesusu High School form 1 from form 1 form 2 exam ya kabere itieri bagacha bakandusi omwalimu naro ochete kera na achete Kisii tuachete Omanga Cup na Nyaribari Sugar no Shabana bandoche no mwalimu oyi agateba togenda itieri kera njiete itierio eyalenge 85 na Shabana swete Premier League kinde itierio high school se match entangani na miset kera Shabana chagete Premier the first match na konyora na litwachire chi friendly chi school tuabwate players bawo Michael Kot Motenri Motego Salim Mabruk Sylvester Mageni tuabwate iteria arenge nkongu sana na linsweta ngamanya waswa first team ya school iterio from there Shabana coach gateba Moret na renge winga by the way kero chakirete wale wake wing ya 7-11 entara so 9 ekera bono ili bagukurigia emia kirenga kuavuga teli bono Shabana ikore school about almost 17 years I was young kera ngocha nje na lengo makesana na kwa lengo moke but break your waswa team the first team gaiga ko so Shabana alenge negasi the first team coach nabo yanda kera na sign tikere ndo ko so Shabana match entangani yalenge Kisii gaiga nje tisiko isi Kisii yalenge okay nalie coach ya mbegete
fans mbaje kwegana ne player arengengia bare baroche no mwana osaire geti coach yakubegete kero mupira gwachaka gose dekera mupira ora akirende nunyorete gekabwa swete geti kwetene tage kabana second half yolo is in 45 na banga gete 45 minutes chicho mo chiringa gete na bondwete cross mabruko kanyonzia na inje ni nyonze tie yani the last kero mupira taraera igo oka yani okosoa ase team ukaacha ukaena ne assist kera kwena ne assist ukama ukora ukomali wa mwali konyonsi go kanyonsi mukawin korugabu nalie coach agate fans akaramutari mwana ole bakarabo nilio bali aretirwa elibo kwanza elio agete ne wing bado wing ndo abwate strikers ndo abwata ba Tanzania moina babo ndo abwata wachezaji abayasana chi striker no paka ndo abwate the late bomba tu ale kumoroka Rasugu used agakolire Barclays Bank ono eli wasoire na soire bona Shabana wasistiri bona bamanyire ne player bona achakire kumanya no mogosori eli etali okwari tangazire bateba kabo amashabiki achakire kumanya baje digota no mwana bona ono barori wenga oyo no mogosori kabisa wenete coach ngaki ale kuru Akbar Khan igarenge ne rangi mbili okay no ale bado no ale nero bugakachite club iki no as a youth gechagete na the late ndo abwate John Champion yagosire John Champion oina ro chagete youth kisi youth na players imbarengo igoto tebenga kera bya Shabana kifwaga achwa kiabwate system yaba gasori bakoraki ukurwa sekera bwegeke mono chi school bamanya goja baso kisi youth maybe ngakiyo iko nyora Shabana bono teraso premier bono mwanya oranga abasori abandi nabo bakuruari ku kisi youth baso Shabana basori premier league mwaka 1985 Shabana sote na diesete premier kurwabu season yenga kimwa koreti season ina tosweta entangani nabo tukorete number 6 tora bageni ese timu chiarenge 18 timu 18 number 6 enga kiyeyu ngotara mwarenge Kenya mwagatarire Kenya twabwate timu chinkongo sana timu nandi chiarenge chinkongo mupira urengo mokongo sana twabwate Nakuru Scarlet tika twabwate KTM okwenda Eldoret Rivertex Raymond twabwate Busia United twagajire mpaka Busia border ya Kenya Uganda Bungoma twabwate nero team korwo Nzoia ndete umurigiriria amanya naye utumanyi irikare ngaki amatukare ngamwe gatari para kera moko enda Busia mwachi prepare mu chikogosoria na ngaki mwari kwarigani gosorie kera mu chikwaka ntuna bana be school twalenge twale gukora by Friday principal yatebigo abana marieta batebigo mbamanyete games master na amanyete players ba Shabana bayichinze ekyo dogo ale gotumega ali nke Pijot yaza gotoimokia players ba Shabana bali bare kwenda trip kurwontu abwate na Kisi school players na barumba alengo twaswe aba bande bagasokire barabu either Thursday Friday bachire twachikoba umera aliese so mupiro kale igo ino mwaka ire chinga kichinge mwakule amasomo twagakoli twamanya kobenda ngakibono kwaga balance rie school umupira nelieta isikagwa chakire kolia gachomanya tegwetera so bono nabo kware ko balance time nero bwate ogokora studies chao and then no mupira noro games chinza cha games chinkawaida ne lazima train twabwate mambia okoboka mambia koruitiere mpaka town yese kambi yalenge players mbaro bamenyete kambi twale ko jog mambia
paka town twanywe chae twaline gari twairana gwa saa 2 kirasio amuna ni schedule yarengia ngo gusana lakini ngotema tu arenga bari ngumba amanyite mwari wo chiesa sana bwato wachoko nene sana ku mupira maite nkagerete na mugosori yekera gwasoeta Shabana tuchiti gosoka kugoro nje mangana kung'anya jinjeti kung'anya nabona abakane tipaka ngalika chinga seti aya Shabana damu tore bombe Shabana damu kabisa ingi yakogera uangete kung'anya gekogera maybe nebura nyorenga kielia mbagachire timu chiakogani nande unyorenga ingakiyo kera gwantebia Richard gokwarenga saba gosori bari konyonsi chiguru chinyinge sana chiabo Gor Mahia nimbwate record yabo nabakogani kera tuagete na barabu baiga Gor Mahia nimba nyonse tie 35 seconds lazi ine history abange mamanyiti yani bunu no chaka nyonse ti second ye 35 nyonse tina inde the late gorenge kobwatera Gor Mahia Tarus Omondi nyonse ti 35 seconds ngaki yarenge twa chagete bakangereria korugatigati nabo ngagete ogaswari hime goalkeeper teroji egosori mukabua ntobwete 1-0 egori yabo ane na ekaera igo ekaera lirikare kono muna gwantebia bira bikibi yarakoganete ebilabu mbiro byachete Kenya Breweries twabwate utalii twabwate Gor Mahia mbachete ndwachi koigwana Gor Mahia rende bari torochi engaki yuma takara kwabwata amanyinga nero ryo gateba no akeranka kobwa kwenda kwa kaisiko fadhali nka kobwa always nawe manyire igo nkanka na bange bachogeta barwe toro baro twarenge na barabu na matego na jita kagenda Breweries ngaki yarenge chiro yengaki eyu kugoro mogosori Shabana no tuigeti gosoka lakini rende toro chinga kie bago na gotebanga yani bimonyo mbironga Richard na atakire kogenda asigete pako gacha gutenda bonekera kwanyore bimonyo bya buchiro gatendo gateba nje tindi ko Shabana ne yane na ende Shabana bona amanyingane kabisa lakini ngaki yarenge chire ngaki akare machiko tarengo manene amangana yo gosaini ogende gosimwa kanu nabo ba officials bari gocha bagamba ne club mwaigwana bagenda ese bono mpaka osaini from there signing area ne club ego ko demand chibese chirio goteba irenga motagete lakini kale bi nabo kware kwenda nonye free nabo kware free buna bago kuonera kwanyore nabo kogenda kwa tware agent nduntu abwata agent yarenge naye na timu yiko ganeti asinini tetiko so atukwana mono tubanyete mangana y'umupira bunare kera kwari gwakira Shabana agaiga kwanyose tikigoli kinyinge top scorer wante bichi season isatu warenge top scorer ukanyonse tikigoli 35 season ni kigoli kinyinge sana iyo nyonse rise club ndeta iyo nonye mbara ikano inusu ekero kuligereria ingakielia iko mwaka kaniru chibese ose akiyarenge ntu abana be skuru se chibese twale konyora na allowance ye game after game onye twabwire gose draw eyoka bone gento twabwata advantage etimu ngotosomia arenge bosa nabo bare gwakanefi bakokore skuru wakore skuru dogo kan twabwate Shabana hardware dogo kan nare bwe korenge twabwate sponsor na bono abantu babwate agency mbarengo we wish ngakiyo twabwate agency Shabana ale gocha kwenda isiko players bonse na watu wale kwenda England wakore skuru
bono kwabeire umogosori full time ukogosore Shabana One, bono ng'akiegete kera mukona kogosoria bono tuli school fees eliteyo gwakairwe sabuni bono gwachira bona kere naswa Shabana bona bangirete na umukori egasi wakwire buno mukori egasi dogo na rore kong'akana akubike payroll from there kere dogo toroji narabuye korenge sponsor baro barenge koruisiko ndwabwate ne lawyer Mohamed Nyaoga nero bono bete my employee nero ndigete bono employer yane bono nje nkaba no mukori egasi oyo ne lawyer orenge terms chiao ni chio kogosori tukaigwana ale kong'akana kero mutie wabere Shabana emyaka erenga gwakirete Shabana mbakerete almost 20 years I think kuru 85 to 2004 nali tigete mupira 2004 nalio retired retired kubwate emyaka erenga to something almost 30 something to 40 wow. Okay. Inga kibono niri gwali wika kwanya ororogoma wakora umupira nubwate chinjari njiarengo ntu abwate abanyagitari koru general physiotherapy ito akarure general bono na watu abwate advantage yo kugenda general twagenda twanyora treatment usekwa munyagitari ntu abwate nare bwe team the same person kwanyora uri injari nire kuire chinjari mbaro bale ko bono aye monekero gwa kumupira injari yakugite siko matukale injari ni nyorete ya Gor Mahia lakini yale ngembe fractures nini tu nabona irete chiu ikiange ibere ne nusu gabo uri nyagitari gose na chiete ngabeke plaster ngatimoka gachana kabwana yo umunyagitari ngo charo uringo sina ngo cheki aringe kora turaba ose ngo enda general twagachire kora tura abagosori bande banyora injari kwanyora sitiri bacha kolera ngambali kurwali kubiya ebimbi arenge mbaro abange sana ekobwati timu yao timu kikwaringe no waikire 2004 watebire bone mbombo yisanire yoko gosori gatigati waruroro kwanyorete farewell match maybe umpira bwo mwaelio gwakira mashabiki ukweli watebona achire na baterati tugakorana na barabu kamanyo yo chira Ruelio kaenda wachaka ukora kiasi mpira usubugi mabua bwa bene kera kuira nanga wachage te miaka 15 nebere wachire kwa retire kubwate miaka 30 na wachire ka kwatebire utigarite miaka meke igosoe miaka 40 nyere sango bono wachire ka kwa retire ngakiyo bugima kwa chage paka bono iko bugima na kara na korete kara vera is almost emetinyigete nga apply Coca-Cola wabwate kisi bottlers kera na apply bakandangeria tukarikerana ngaski wa apply te Coca-Cola bono na apply te se production side ya production okorosi chisoda sodo kaiwega siwa ngara vera na barabu from there nka qualify koba technician yoko gandi chi machine ngakie hiyo alenge mwaka chiri bibere na ile ngayo alengo 2015 16 mwaka 2015 nalio 15
nari mbete ne technician ekere omusonga arete machine indi twa install ti kisi bottlers the first KHS tukabeke machine iyo chi machine chionsi abona etetenga chimanyange chionsi igo aye no muntu ekera kwarigererie gento uri sana ukibwa na egasi ngabundisa paka abande paka bono bale Nyeri chi technician Elio umupira ngocha kwarengeze chinde kwanyora kwacha kwarigere umupira nabona ine lazima nale gotiga ngocha kwaringe kwa naba basoli kwa batebi players paka emyaka yonsi nanya komisi umupira nenore manyinga ine nagachire nabo bari goturangela legends twacha twarwa amawaida ese players club yake ya machiko gendanse Giachiete kete ruoro kwa getigete kire jena batigete bale premier players bali twarwe to Shabana no yarenge premier emyake yose kwa basolete na Shabana ngakite yo chiete inje igo kera gochi basokera naliye club giachiete bono kire abange twasogeta nabu no giachiete gegasire bono andikire ni kiairanire bono no kere igoro yachire igoro aiga ibwate challenges chia ngona kwa chiro kawaida n'umupira ochenchiri amachika achire na mange by the way onye to tali na kale ngabinde binge byachenjire abatiotereri bachire rero n'abakina barutu barore bairanire geti fans bairanire bose bono kitimu jonzi jibate fans onye nkenge chia Nairobi ajitabwati ose kuligera kuna bona iga Shabana yagachire geti kiasa totebe ya rosi no nimirimo guchia saba nande kero kuligirira buya nikira bono gitangazire nonye matokeo tarachaka kwa ndeke mono taraze embu yabale nikira bugitangazire bintu kibiri kuligirira so mupira bono iga okoranga ebintu ebi onya bibo inga kieli onanga mwachi tare mono ese bono toisa kuligirira Shabana mbanyora sponsor likire buya sana sport pesa chibese baru nechingia sana chibese ji chisa inogwaka na players ange upako official Jones na kogenda chi trip Jones tuabwate bet bank yale kwa season hii bado na I think nero ine governor yaletete aende governor yakonyire Shabana mono sana anje Shabana egetieke gwatakeiro akanere kwa kamaiga kusogo kora mazoezi kale mali gwanja lakini ngakia itontu free tu alingi bajete bagachenjia machiko gete irikare ukorandi rero tokora SC training ground okonyore team turuchibone ne stadium okonyore team ibwate nande ketike utrain yo kora mazoezi mama acha kwa kumupira SC stadium unabona totebira gwibire chinse chinde bure England nto bwatie tole magagake uchikolire libuya club yake bwate gym chijimu njiro by the way chijimu ne chinyinga akara Shabana tagetoko train gym bogenda bale club ruguru bwate sports club kisi engwanjeru bale mbali gokaniko na inukale mwachire gym kale ndundu bwate gym ne chiito twale ko irose mwali ko irose lyamage na ino mwaka na chingo likeregenda nande in fact mugako senjira engiya sana ndundu bwata mazoezi rero timu chia rero njiri gokora mazoezi isaini njiri gokora isaini because bagatanga utarasogachire ko mupira uri road work ya mambia 6 gose 5 mochiete road work okoirana wagenda goisivi kwanywe cha yao saa 3 saa 4 oregeti wagenda lunch saa 9 oregeti oroche bana abo yange mara gatatu rero kaiga ndi morioka mwa bate chindagira gete mwa leo te mukuri
karen twabwate kambi yaito bari bare kogani kwenda na goseonya kobwa twabwate mpaka chinyomba baro twanyomete kare na watu wale kwenda twairoseri imanyita mazoezi na ale marabo ubunyu bwa maru karen twabwate discipline twakararire kambi by the way gende kinanya korakisi gaiga timu ga kwenda kambi koru Monday to Friday mure kambi otari korara isiko kumanyite weekend ye game nero unless yonye tobwati game nabo korara mwao abana ba rero abandi bari tukwana tariga igashabana tukwinga umugosori uyu gagenda ororekana ari ngejitengo ebinywewa na andu machabana n'umupira munabona wagite miaka tatebe karibwe miaka 20 lazima kuba bigite discipline na sawa na kiega ndege tangani igiye kabire igo mwarenge kurigirira gumono sana na bateneri b'umupira baba bekamo kwanyora nonye ne chistage chinda umuchi bakora nchi so mangana disco njia ikire kwanza twabwata omega omega nge Kenya ngima nemanyire yabwate disco chia bene bono discipline onye player tobwate discipline tokogendera by the way origereri players bari Kenya ngima bari twagete na barabu discipline nero onye bari batabwate mbayo onye kwabwate bado nole moyo igege ntege tangani utarako umupira uri discipline yawe nere nande okwamba gutwara chimbu chingi ya kabisa na liyo rabe ase matuka mange aso bwima bwao na gwako umupira na aende talia ona liyo rali gacha abantu bana uko inyo na noro discipline ntangani by the way abange matomanyeti kese gogo chikorigera refunds babono na unless abo mukoro na liara komanya ni ntare tauni gatari bonzi bamanyite abakesana ogo chigoteyo omonto ina agete agateyo aya recognition ya rego ero tugata mangana yitsimi digital ya chira na kingote ese bono omonto tagete gwako umupira na bora agenda ale through discipline yao dobwata agents bagocha mpaka ese team baza kukorigera players twara buna bagosa babone gabashabana bakuguru bare ngogoro bare bagenda kiagera origereri players ba Kenya bachire ta Uganda na Tanzania bagwakira team chinkongo nande Tanzania ekene kia magana ya rosi upirobo ya baka Uganda barozi na Rwanda chionzi cyatubwire nkioro turakore mono torosi mupiro yo okine ogende birengo binde kuna chinse chitwe tanaine egere noni tututaite go break to soe African Cup of Nations noro chego cha kongera linde go soa yo Kenya bona timu chieito gaiga takere tonyore chi sponsor through sponsors na bachi timu chiragendere buya oboteneri bo mupira Kenya korwo oboteneri no boro bombwa ba dende ntobwate December chikura njikaro bali bateneine mbaro na abange nagotebi bali bago chi delegates bali bago chigwaka chikura baba sikogorwa kiagera mbaro batagete koira ne miaka yonsi ale aliyoka waramba ke government etagete comment miaka 7 na kyogo beka president MP omabeka 7 years tara akora kende sobo ine igo mupira abantu bayurigereri barosie barusi bali barengo babeka abantu abayibara arosi bali banjete na ainde bali bagete umupira abantu bali bagete umupira banjete umupira na bayeguribaga abantu babwate passion gocha muri mwara umeruga buna ino no legends mwara wa C club kino amini nchire ya mwege kundi kino ntobwate tournament ya veterans shabana wazee ndobwate mpaka Nairobi tournament nero after 6 months bakwenda nye Kisumu togochi twagenda kumerana ndobwate
nero gocha bari baba bainyora baro bamanyete ntutweka inu is our own contribution mokoro twagenda mwagenda mwagosori mwinyorania ino kwenda kuumirana nwakirite Harambee Stars mwaka kioyo 88 Challenge Cup yarenge Mombasa, twarenge Kenya na indi tware Coast, lazima matware timu ibere. Na 1991 tuka host naende Mumias, Nairobi na Mumias, timu ibere. Na qualifying injiro twarenge na babo Mohamederi, Twairi Muidin, Saura na Lengoro, na chita marehemu Agasira, Sianga, twabwate chikochi nechi nyinge chiachete paka kubari na chore tunonya Harambee nera ngokochi alenge. Ase national team ya Harambee Stars bagosori mwachire kambi ngakimwa kiariganiri bale goturangeria players mwarangeria onye 25 gose 28 mwarusi abande onye trip gwekoira 25 bagenda kambi ntwabwate Kasarani hostel sinjiro njiare ngoro twagachire twagenda ku camp. Players bagete Harambee korukisi gaiga twabwate marehemu Nyandoro, Motego na Lengo, Mike na Lengo, na Inche, oyo nde na Lengo Nsika. Kwa nyonsereti Harambee egoli, esichigoli. Harambee chi tournament njiro na nyonseti. Nwinyoro bara wechigoli echikwa nyonseti renga chialenge. Chialenge nyinge, kiagera. Harambee na Roma ete players na bakongba alenge ne namba okoli. Ucha gosoiga egasi. Lakini at least konyora kurangeli woko konyene koro kinga nkorangeli kuna alenge ero twachige tukogenda Zambia. Zambia mbabwate celebration Harambee tukarangeli ese friendly yini nyonseti twabwete Zambia 2-1. Chige mchiane mono chitimu echichine na aleko banyonzi game nere twagete City Stadium na Gor Mahia tobaitete ibere chionzi nje nyonseti chigoli ibere pake ngazeti I think ninkoligeria kabisa ligire buya sana. Igo ekera Gor Mahia yakamanyiro urigete yonzi mba manyete no mugasori umya sana kebara twakoligia ande tumaetenga aye gubwate amanyinga Shabana na ande norosetie record ya ni roseti abana babona batamanya bakomanya lakini rende ngonya ko bate bitorerende aso muntu uri utaite komanya Richard Atam no mugosori oyomo uri onyarete ko bagagukini Shabana ekabese kia bwenerete na ande gwatebire nga nonye bintu mbia rengo twabwate ji sponsor chi agent lakini mwaka gosoiri mwanje twangete discipline nero twabwate nene ese ababono bataikere warure gesusu narure gesu nachire Itieri bono games master timu aganeti enkong nonye Matego arwete Cardinal gocha Itieri nere mwalimu cheta Kamurushi timu aganeti enkong bone kare twale gwakera Itieri ine school secondary abantu bamanyete Shabana gwa katari Itieri kiagera players yange abange be school indi twale connect Shabana. Mwalimu yo games Nyambane nero uchitaka kurusi gesusu akandusia iliege akurusi tukole form 2 kinde form 2 abantu ito ngoire Itieri na inje ngasoka inte gati nonye bayiboli bo njete Itieri fees yali abayoli bale gwakana
bagatiga gwakana kanyora jindi kubasaba itieri gachaka dogo kani na role gwakana elimuli tilia sikia record sana ese chigosori ya secondary 1986 twagete the champions iga Kisi provincial tutaragenda national yarenge Omabe boys in first half 30 minutes babegete chigori ibere abu nationals holders mokogenda na provincial champion barabune champion konyora bairega kombe Nairobi bono twale kwenda na barubu Nairobi ese nationals Omabe boys na Itieri tukagenda na barabu 86 ese nationals Omabe group yabo twalenga amo na group twalenga in groups nabo baage tubakagenda ntwe group yaito abo totangaine mpaka omweli twachikumera Kakamega Commandos Green Commandos yabo ine school ekoiro kaigo Kakamega boys Kakamega boys babwate players babo Mike Ambani Mike Otieno babwate players yabaya sana bale gwakira Kakamega Transcom Motcom Transcom ne Nakuru Motcom bagwaka bali school nande bakirika babwa na nditware gwakira Shabana bono kare twachikomerana chire varinjiri cyare go tubwera nationals ikwerende ki Premier League batumanyete bono favoritism babwata bakaegwa chire faichi abo chabaluya oche favoritism nero babo ese first half in yarenge 20 minutes bakanya ndore red card ogukora Itieri first half nare taraji kwera Mabruko akaegwa red card two players ba Itieri tugaka against abantu ini mutigarite kianda lakini bakasinyuka tonyonse nabo twagete toka hold mpaka chi penalty chi penalty ngobwete chi penalty mbato bwete by the way baro players baitu ba misete ine 1986 bakaire gekombe kabatebia 87 ngoja tore bora aruze tokabatei mapema Debi 87 ngakimuchie bono 87 nabo tobwete provincial tugaka bado nainda Omabe boys tukababua tukagenda nationals nationals yetse group nduna batu edete team chionse semi final tonyorete Mombasa High nainda players bali nasomete na barabu primary tomanya ine buya sana bagakumizana no alenge Itieri Kakamega bagakore Geswahili gete bakarusia Msingu High Msingu nabo atakaire kwa nde final bakarusiwa ngakie yitwa bwate the late oyo nde Chris Makoa na rolenge na re coach kartua ganda nationals coach ni bajete dogo na ajete pakara bweka akobwati Itieri abatu wanyorete support ya Msingu bakaba against Kakamega ngakimwa koleta matokeo the first half in 20 minutes mbanyonze tie goli first half second half garatwa ira na 1-0 baka equalize Mike Ambani akanyonzi ekaba 1-1 tukagenda extra chikaera Jones omupira ingo tangaza balenge ready bono tukagenda chi penalty the same ya 86 bono kaba reverse tukababua mukababwera mukabate bitu abate 86 tukaimoki 87 korwabwe 87 Itieri akaba nalitwa akorete bono tugatigana na barabu
Kisii school ya gacha nare kara imoki nationals itieri yake korwa bono gaiga egento abarimu bagasari bono bachieti kobwatia kwenda kuoya omwana gete ache skuru omanye korosia etimu Kisii mpaka bono Kisii tebwati timu ase skuru chiskuru gasirani igo kaera gekwara scouting yarenge koru chiskuru kali masomo kalenge ng'arero omwana gete ukorire gosoma sikuguga tigatwara mukugurito mareta aje gotokorera abuya rero ebintu ebimbiyo ebintu bise okoreka n'umupira itorakine sana orakine sana no aya Richard mbwate family gakikware kogosori tweresa ngo ngakwa chagete family gwikira boniga asini turama family yao akara nankorete skuru ina 1 year no nyorete family yane ese family mbwate omumura nero mutang the first born second mbwate omoiseke ese bono n'abantu bare bagokora ebintu byabo mwana teyo chete gwaka mupira tari bonsi bagwaka namanyete gwaka tatageti oche bindevi.com agasoma ngana.com abana baminto mparo ese family yaitu mbwate chi brothers tore 7 na no moise koyomo that is 8 abantu bagwakaga abunto bwate Chris used to work with the Barclays Bank a bank arenge the hockey player the best hockey player Kenya tanya kora paka bono manya konyora and he used to work with Barclays Bank ne play orengo mokong sana na chetaga tutiga agasira Seoul Olympic he was the top scorer in hockey 1988 bairete the cup bagachane medal the gold nandi kweresa kwalenga abana bande naronko bwatia ombwete na Roma nene is a defender ngwakarenge Nairobi Erieta Patrick Nyakundi korwa inje ngomobwati naro ore kombwati nara nakerete Sarova Hotel Steve Otambo Pito komobwatia nara nagete kam narenge Nairobi timu njirale gwakira ese abamura the last born Mark komoroka Mark Osoro bagete na Mariga kare bale skuru Kamkunji naine nakerete vilabu Nairobi the last born omoiseke Victoria Mora from primary to national alenge the best Bueno, tigandara boli Richard. Sina buna arorire nga enje alengo. Tweresa nga abayibuli baine support bakaruri guchia simule anene mono mwanyara ko muko agacha. Ubugima bwina se chikosoli. Mate ese bono isa kuligereria abayibuli abange. Kero mwana abwate talent. Ngekegwa. Konyora akoenda omotanga ore kominyoka kwa matebitiga ebintu ebyo ore gwaka omupira buya kwa matebia ebine chinso gosaria onye obwata omwana kabwate talent morigererie talent eria tigagende nero tokomanya mambi ng'a yagochi ntwa abayibori mbare gototanga abayibori twamenyete na barabu abo bare gototiga twagenda egento ndatebi players babono egento getang'ani your discipline yourself ayebweka lazima otware discipline omanya kogendera without discipline binto byokogenda chiba gokora ki abaiseke mbigo gokonya chinse otokeire gwakora mazoezi yao otari kochi gocha gogokoria nayebweka eyegere self discipline
ese bono omopira noro ogwakana obwete chigasi chionsi onde bwanzi obwate omwana gose ki tiga omwana oria akonya n'omopira onya n'okominyoka kende gionsi agokora moe support mwancho murigeri bwa Ensoko TV twekira omwerio bwa enkwana twabwate yabene kumumanya omugosori Richard Otambo uyo nyarteka baga kogosori club ya Shabana ase miaka ya magega ya 80 miaka ya 90 no mwaka chiribu ibere na ibere mpaka 2004 nalia nyarteka baga kurwese club ya Shabana na nigabwate ebirengererie biya by'omupira na nene mona asanya ariko baga gotoire se sabari una Shabana yakinete buna yachete una kare bare kogosori batare ko bintu binene na anda nene mono ngakibabegete discipline yakera bare kogosori club iki ne Ensoko TV enere TV chikobaye koletera abagosori buna abatubwa bugati bija tumanye sibale na nene mono ekera tugende tunagukwa na mangana abo mubaikere asenjira ya bene mubamanye nonye nabagosori batagete konyorobo sobo semi na bakwikera Richard Otambo nyarako baga batebinga nkikiri baranyarako bagokora iri banyara bako bakogendera busia ase chigosori Ensoko TV aiga no toko batuchi okoletera chigosori asenjira engikiranu kabisa eliyo nyarako bagukomanya kire gento kiri okorekana ase chigosori kiri akorekanete kiri kegenderete na kindi gionsi kiri gitakiri chigokorekana iri taliane ni Innocent Onyango.